Bonjour à toi, au peuple des mortels, qui m'a toujours été si étranger. Je suis Épiméthée, titan fils de Japet et de Clymène, béni des dieux, haï des hommes, même dans leur oubli perfide. Peu se souviennent des temps anciens, mais votre sourde rancœur contre moi n'est point éteinte. La consonance de mon nom pourtant vous est familière, mais c'est de mon frère Prométhée dont vous vous souvenez et que vous chérissez, lui, car il a donné le feu aux hommes. Prométhée, haï des dieux, aimé des hommes. Mais les dieux anciens affaiblis ne font plus la loi, et vous vénérez l'arrogant dévoré d'Ubris qui, l'imprévoyant, a soustrait le feu de Zeus pour vous en combler. Moi, Épiméthée, le prudent, le juste, le prévoyant, j'avais pourtant décelé votre insatiable soif de pouvoir, de destruction, de prédation. Laissez-moi vous rappeler l'histoire de ces temps passés. Quand des dieux et des titans naquirent maintes formes animées, il fut décidé par l'Assemblée divine d'harmoniser toutes ces créatures afin d'en faire un univers. Aidés de Pandore, ma clairvoyante épouse, nous observâmes toutes les formes de vie et nous rêvâmes l'équilibre du monde. Oui, l'aigle pourrait fondre sur le lapineau armé de son bec acéré et de ses griffes puissantes, mais elle ne pondrait qu'un œuf par année. Pour préserver les lapins. Oui, le gracieux chamois offrirait son cuisseau tendre au loup carnassier, mais il détalerait à la vitesse du vent pour échapper aux morsures. Les arbres et les champignons inlassablement entremêleraient radicelles et mycélium, afin que la forêt, belle et vigoureuse, abrite et nourrisse d'innombrables vies. Les petits poissons seraient millions, et seul le grand prédateur marin. Et ainsi pour toutes les créatures du ciel et de la terre, de l'eau profonde et des petits ruisseaux, nous tissions le merveilleux réseau, la spirale de l'harmonie qui toujours s'équilibrerait sur Gaïa. Soudain, tu te manifestas à nous. Pandora et moi fûmes saisis d'effroi, rien en toi. Pourtant, gringalé sur tes pattes arrière, dépourvu de fourrure, piètre coureur, pauvre nageur, sans aile ni grâce, tu provoquais déjà par ton regard arrogant et tes prétentions perceptibles à gouverner le monde, même si encore caché au fond de ton cœur noir. Nous pensions te laisser aller à ta rapide extinction, mais non. Prométhée, barbare provocateur des dieux, plein de défis, fit le serment de faire de toi quelque chose, et même de te faire triompher des autres créatures. À la nuit, à la fin du banquet divin, où notre projet pourtant avait recueilli l'assentiment de tous, et où Nectar et Hydromel assoupissaient l'auguste assemblée, Prométhée, qui s'était tenu à l'écart toute la soirée, voyant le moment propice, s'empara de l'étincelle divine, du feu de la foudre au trident de Zeus. Il descendit sur la terre des créatures. Il vous offrit le feu, le meilleur et le plus funeste des dons. Ce feu, il vous a réchauffé, il vous a protégé, mais aussi il vous a permis de conquérir le monde à votre seul profit, pour mieux le détruire ensuite. Vous avez érigé Prométhée au rang de grand bienfaiteur de l'humanité et humilié ma mémoire et celle de Pandore. Vous auriez dû disparaître seul. Et ce jour où il est maintenant bien trop tard, c'est Gaïa tout entière qui se consumera sous votre déluge de feu devenu plus puissant que celui de Zeus. Mais on ne peut tuer les dieux,
et nous nous préparons à quitter notre terre chérie pour d'autres mondes. L'éternité nous attend. Nous recréerons 1000 choses, mais cette fois, Prométhée sera enchaîné avant toute création et pour toujours.